Guys, welcome to my vlog. Naadi kami na San Pascual Church, Yabong, Samar. Adi kami may da kami di fellowship an amon team Soldier of Christ. Mo na ang simbahan ng San Pascual, Yabong, Samar. Andi kamaya namang grupuhan Soldier of Christ. May ada kami fellowship. Ada ang grupuhan New Minarog. Manhan barangay may pangi. May Boruhaton. Amo ito nga tatawag kami Soldier of Christ. Kristong buhay. Kay ini nga maupay iton Katoliko nga may adaging bubuhat. Mahibaruhan pag-rosaryo nga ng pangangadi kay maupay itong Kristiyano nga may dagihapon gintutuuhan. Ayan, yan among grupo. Yan grupo ang barangay New Minarog may pangi. Amo ginaahagat ini nga aton mga kasi mabalay kasi mga katawhan. Bisan harayo, madali na basta may sarak yan. Paray kami pa gastusan pamasahe, gasolina la. Madali la, 30 minutes la. Adi na kami ha. Ayan. Ini nga simbahan, ang ngaran niya San Pascual, Yabong, Samar. Simba naman ang amon mga santos nga Berheng Fatima. Indadara namon. Adao. Amo ito niya. Iba maupay ito may dagihapon sinisira nga grupo pag-aghat hini nga magsisimba mag-obliga biskan kundi namon karoy magsimba upod namon an amon santos nga Birhen Fatima, Birhen nga mainumsanon kay usahiya nga eroy an atong Ginoo. Ada amon gin dadara pagsimba. Maupay nga aga nga tanan. Lalo maupay nga aga kan Jesus Christ of Nazareth. Yan among Berhen Fatima. Berhen Fatima.